Kiryoha nko gukunda ugukunda. Ntakibabaza nko kubabaza n'ukunda by'ukuri. Birababaza mu rukundo, kuko inkovu yo mu mutima yo nikira vuba. Mva rero igituma ntabikubwiye kuri telefone nuko nagomba kubikubwira amasoko yanjye, kubera ndabibona igihe kirekire, ndabyumva igihe kirekire. Icyo ngomba kukubwira ni iki: mama we wanje hamwe na je turafise itandukaniro rininiya cane. Sinumva yuko je mama we wanje ubuzima buri privé wacu ugenda kubimubwira, sibyo? We nyamba ufise ico ugomba kumbwira, kimbwire kuri je nyene ku giti ciwanje, apana kugenda kubwira mama amajambo arya narya narya ntashe iminsi yose ntaranafungura ngo mbega aronka iki n'iki. None uri inkumi, ariko uca uguma uganira n'abatamakazi nk'abarya, uba ugomba iki? Uba ugamije iki? Nyine jewe nariziye naje nganje kukuraba, hama mbona mama wawe nyene turayaga bisanzwe. Jese ndiko ndabitahura iminsi yose ngo mbega Roke muravugana, mbega Roke iki n'iki, ibintu nk'ivyo. O basi Roke mama muba muhuriye ku kintu, muba muganira iki ku vyerekeye jewe? Kubera minsi yose nitahiye ambaza nkajya ngo mbega muravugana, basi muba muganira iki basi? Yo ntabwo kugomba kunyipfura. Nkeneye? Sindiko ndakwikura. None ni iki ugomba basimbwira iki? Urabizi yuko turi abagenzi, sivyo? Kandi twamenyanye kuva kera, ntaco ndarya ndakwime, ntaco ndagirane, sindagushwanira. Ariko ubwira uno munsi mbera ariko arandemera umwanya wose, yamba muganiriza ko n'iki n'iki, aguma ambwira: "Roke bimeze gute? Roke iki n'iki?" Basi mbwira, muganira ibiki? Bibi, bibi, Imana y'umurayi n'ibikino neza. Mvuye muhira, nemeye kuza unterefone, nemeye kuza no mu mvura. Ambwira ko yikirako, nemeye kuza ndayinyagiza mumvuga ati nje kuraba chéri wanje, nje kuraba ikintu yoba yabaye. None niba urashavuye neza. Era nyine ndakwambaye n'agakoti mu gati. Eh? Eh. Kugira ngo gutwara mu. Eh. Bariya. Eh? Chéri. Hani. Eh. Nigume gutwara mu. Niba udashaka kumbara wabaye. Eh? Chéri. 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 Ushaka iki basi? Ushaka iki basi? Ndaguhe basi kugira ngo basi kugira ngo ujye gushaka. Wagize iki? Chéri wabaye iki? Ngiye gushavuye. Eh? None nkugeze aho basi ntoza ndaza ngaha muri Rwanda. Wapi, sinakwirukanye. Reka ngomba kumenya ahubwo ibintu muganira na mbere wanje. Sirakubwiye sinaza twateye inkuru bisanzwe, nta bindi. Waramutera inkuru kuri Steve? Ya yaha gusa nyine igihe kimwe yigeze kuba yombaza ati: "Steve ameze gute?" Nkabwira ati: "Steve niwe n'umujama turihuriza." Acambwira nzoze ndaza kubaramutsa nyuma. Rero okay, ndakwibaritse atari iwanje na mama wanje, ninde womuhereza agaciro? Nize. Ariko kubera iki ibyo wubwira mama wanje utoshobora kubimbwira? Nimba hari ikibazo hagati iwanje nawe, mbwira, hama mbega tugirane tugikemure. Nayo kuko umugenda kwa mère ibi n'ibi n'ibi, mère ntacyo azokumarira. Yaba ukeneye support, ugomba gutanguza ishyirahamwe cyangwa gukereya akandi kantuza ka entreprise kiwawe, urashobora kumbwira. Yambara 10,000 ntabigutera, yambara 100,000 ntabiguterera. Bwapana kuguma wicarana n'abatamakazi, ntaco bizokumarira. Nyine naje kuraba, sinabwo naje kuraba wewe, hama ndamusanga, nta bindi twavuganye. Nayo kubera iki wari wacu utabimbwiye kuri telefone? Nyine nakubuze kandi numva ndagukumbuye. Ngaho rero mbwira ibyo wagomba kumbwira, ndetse utabibwira. Basi we n'umugore. Gusa utabi ndagukunda. Sawa, ninakumbuye no mu buzima bwawe nyine, ahubwo wowe kuzakiza kundaba. Nanjye ndakugoye. Kira. Abanyeshe. Wa musuwa niwo munsi ivy'umunsi, none n'uno munsi biza nuko mbona uko urabizi. Mbwiza ukuri, mba ari igihe cabitunga. Ntuzi ko ikintu cyose gishobora kikubabaza ko je kitari kurwana naco kugira ngo kineshe kugira ubahe wishimye. Wa muswa Steve, wa muswa Steve. Kwa Steve? Kuko birababaza mu rukundo, kuko inkovu yo mu mutima yo ntikira vuba. Is love, is love, is love, is love, is love. Kuko birababaza mu rukundo, kuko inkovu yo mu mutima yo ntikira vuba. Is love, is love, is love, is love, is love. Mva ku kazi, iyo ndose akanya, mba ndose akanya ko kwitaho Ronera, nacenda kumuraba. Ivyo rero umuntu acabura navyo, ugaca usanga mvuyeho ndushe, nkashika niryamira nyene pe. Sigaye ufise akazi kenshi, umwanya wose ucana kwitaho. Mba ndamukumbuye cane, ndaba ndawukumbura, ariko umukunzi wanje nantegetswe kuja kumwitaho. Mbaje bate unyibagiwe kuva mu myaka. Oya roke, sindakwibagiye. Wagize iki? Ndakwibuka cyane rwose. Wabona nagutelefone, ndakubwira ati ndafise ico ndakubwira, nuko nawe ndumva agomba kumenya ivyo bintu nyene pe. Okay. Basi nabwire Steve bishimye. Basi ni Steve, mbwize ukuri. Jiri kuravuga bamara umwanya wose turi kumwe. Nta kindi kintu wambwira, ni wamera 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 no kunyibagira, waranyibagiye niyo nose umwanya ngo uri kuntaho wamera. Basi nukuri sinzi nawe gusa ukuntu turi kumwe atakindi kintu kimbwira atari wamera. Basi nawe ucumva sinzi ndabikunda nyine ukuntu njye naje twatanguye kumenyana, mugabo mu kanya gato nyiraje mu buzima bw'iwawe ati unyibagira umwanya wose niwamera wamera ya basi. Nuvuga ati sinasanze ari bya mbere. Nje nabonye nagize ibyo abandi bari basanzwe bagira, none nzi kuvuga iki? Mba nyambwiza ukuri ikintu cyabaye kugira ndabimenye. Nk'ubu nifitiye n'inama nayo gukoresha, nemeye kuza ngaha kubera mba ngo ikibazo, niyo mpamvu ubona umuntu yaje yambaye n'agakositimu, ntabwo ushaka kuvuga ibyo uvuga. Kwa Steve mbarira ikintu nyamukuru catumye umpamagara. Kwa Steve ndabizi ko twagiye, kandi ndabizi ko twakoze ibindi bintu n'abandi bari basanzwe bagukorera, none ngo mbwira ibyo bintu byari iki? Arafise inda? Ntitwese dufise inda, ningarumba mbwire duraga ikintu mbona baravuga ngo ufise inda, ufise ibi, ibyo ndabizi ko ufise inda. Nibyo twakoze natwe. Nivyo twakoze, je nari nakubwiye ati ivyo nakoze ndabizi yuko nari nakoze ibyo abandi bari basanzwe bagukorera, none n'ikintu nimbariye n'ibirwaye n'ibiki? Vuga neza none, vuga, uri kuvuga ngo ufise inda, naje ndafise inda, nije isina niba ubiyisina, mbariye ikintu wifisiye. Nibyo twakoze ntabyo. Jewe umuryango w'iwacu kuvuga ati ngo ufise inda, ntuvuge ngo ivyo byo kuvuga ngo ufise inda n'ibiki n'ibiki by'umuryango wacu, nta muntu atera inda, nta muntu agira iki. Nk'ejo dufise izina, twese dufise uku, nk'ivyo nibwo uravuga n'ibi heza, ndakaba ndiko urambara nyine. Isoko ndagufitiye umwana. Rero sasa nkemeye ndaziguhaye, aho witwaza ngo ufise waciye uzitwara muzisohokanamwo n'abandi bahungu, muvyo muzisohokanamwo n'abandi bahungu nekunde kundahaba ivyo n'umwanga wafashe. Sasa nkemeye ndaguhaye, uza kuzisohokamwo n'abandi bahungu, bagutera inda, uje uvuga ati: "Rero mama, ko ntarose umuhungu Emeri afise amafaranga, saba 2 miliyoni, saba 100,000, saba yo gusukisha imishatsi, namusavye sengana ka 150,000." Eba ukabona ndi bogari, eba ukabona iki, uje ugaruka uje uvuga ngo naguteye inda. Basi nyine nanjye wanambara zose, igihe cyose tumaranye ukwiye kutaramenya, nagira ngo ni jewe inshuti bufise, umugabo igihe gitoyi haje undi mukobwa utabimwibagira. Basi we n'amaso ufise yo kubona ibintu, basi kwe kutabona ubwitange inzira nza kukuraba, nama nza kukuraba, kuko ivyo vyose uvyirengagiza. Mbwa nkava muhira ugaca umengo nje guta umwanya, naje kwiga utanga kumbwira baranyira baranyira sa. Basi ubu naramwumvise, Ornella naramwumvise. Nidushaka kubona nta munsi wongeye kumbwira Ornella, ivyo twebwe ivy'iwacu je ntuzo. Ivyo vyose ntivyari biri mu mutwe wawe. Hama ivya Ornella kuba ndabikubwira nuko hari umugenzi mfise ku mutima, mba numva hari ivyo mpanura canke wonterera, ariko nkuko bisavye sinzosubire kubikubwira. N'ubundi ntacyo byari bimaze kuguma ndabikubwira, nuko nagufata nk'umuntu wanje. Ndabikwemerera, sinzosubira kubikubwira. Hama wumva amahoro, nanjye ndagufata nk'umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye no mu mutima wanjye ya, ariko rero ko nzobabwira uburapfa bwose mbere iwanjye ndahari. Ndibaza yuko ntatinyitse, uzombwire buri kimwe nyene tu, hama nce ndaguherekeza. Mbega abakobwa b'iki gihe, abakobwa bari bumeze uko, ntushima aho wavuze ati: "Emeri waramfashe mu mafaranga." None ushaka kunyagiriza inka, uragenda mu muryango wacu ukazasanga umuntu ugiye yateye umuhungu n'umwe yateye inda adakoze mariage. Naguma ndakubwira ati: "Dukore mariage ukabyara." Hano murango bagutera ama jewe ntarinda umukobwa wewe Emeri, eh? Reka bati nanzi nkoma ndakubwira munatenda rajwa mana yanje toka shetani. Mbarira ivyo ntushaka mbarira, je nigire ureke kumvuruga. Je nifitiye business ivyo wanje nari gukora, ariko untesha umutwe ngo naguteye inda, nagize iki, biduduye kuvuga ati: "Shaka ibi, shaka ibi." Hama mvugo nyamba ushaka amafaranga, uvuga ati: "Emeri, 100,000 nje kwitanguza umutahe wo kudandaza amavoka," kuko abantu bafise amada caca kudandaza amavoka ca imihimbiri, bakaba bikorera utuntu tukuba turi kumwe. Reka kurira, twese twararize nawe mumazi n'ibiki. Genda urire abo baguteye inda, genda ubabiririre. Akobwa iki, reka nje kwishira kuri Emeri. Egosha bwariboneye. Ndafise amafaranga kandi ihite ziriya nkemere wazimaze, ushaka izindi agomba abandi nata. Zobigenza gutega amahane. Emeri ingene ndamubona mwana noca njajeya ashoboye kumureba cyane ukanya ca nica ca mpeba. Ngomba ndamutega umutego kukaye mpaka nzoyimwiga kako sinashobora kubana n'urya muhungu yirabura hakurya. Hafi nyene nsigaye ndi umwana mwiza, nico gituma mvuga bukebuke. Nari ndagukeneye, sinzi ko wansanga muhira canke ukambwira aho uri nkagusanga mu makenzara. Sawa, nta kibazo, nza guca nza muhira ntaco. Sawa. Be karibu. Imenye. Imenye cyane. Sikia, usiku ntabimenyereye akamara njamo. Nani ibyo ndabishobora. Reka ndakwemeze byo. N'intoki ndakwemeze. N'amaboko. Ndabona uzoshobora kurwanirira. Isi bwa bwara ngaha ushatse n'umuntu mwiza nkamushora. No? Apeti? Kandi ndayibana. Apeti. Basi buri umwe ni benshi kandi izi ntebe zanjye ziratana hasi. Ndaba njeje ndagusaba. Urabanira. Ntacyo kazima ndabiguhaye. No? Nta Karere kwitanga umusoro w'imanzi. N'ubundi bwo siniheje. Tekereza byaheje bitari byose. Ndatekereje nyine. Ni gusa rero ndabashimira nanjye. Maze iminsi numva ntameze neza. Kubera urarwaye? Bo sinzi, gusa nyine biza birashika nkumva ndamenetse umutwe. Ukajya kwa muganga. Kandi numva nyine numva sinzi neza cyane. Nakundaga yawe. Sana. Kira ni igikoko. Iyo aka nagafise sinobarara ngaha. Yego, je ndagitinya. Reka turihe. Nako nagasura. Nako nagashatse akiryamishe. Agashiri karatera indwara. Indwara ziri. Asima. Reka. Niyo turarara. None ubona uko sinari nakubwiye. Nawe nzi ndakabugari. Oya, nzogasanga ngaha. Nshaka ndaguhe. Nshaka ndaguhe Gusa impano. yacu tuzokunywa tuzokunywa. Kubera? Aha ni habi rero. Tuzokunywa. Gusa nta kimwe. Byose nta ntege, byose tuzobyumvikana bivana, nta kintu na kimwe ntazogukorera basi kugira wishime. Nawe ngo umeze nabi, mbwira rero. Ni kutuja kwa muganga. Je nyine maze iminsi numva meze nabi. Erega ni bibi. Basi ndi umutwe burya ni mubi ntubona. Ubwo umuza kenshi. Cyangwa agwa amaso. Narigeze kuyagwara kera nkiri mutoya. Gusa nibaza ko ubu nakize. Ndaba turaba. Ubona ko yera. Ahubwo. Ufite amaso asa n'ay'akayabo kanjye. Urantura. Basi gitusi. Samla yaje umuntu akubwira ufite amaso nk'ay'akayabo akakubwira. Oya, abandi bavuga ngo si amaso Y'ay'imbwa. nk'ay'inka. Nk'ay'inka. Oya, y'inka ni meza, y'akayabo ni gafite amaso meza. Oya. Kubera wowe uri umukene. Indakeye. Inka utazizi. Indakeye. Jewe. Reka shari, nkenye iyo baba nkima nakutsimana. Naka gusa akanyene kameze neza. Kabisa kavuye ku mutima, kavuye ku mutima mwiza ni sawa. Ndafite agafirigo Nanje. ngaho. Nako waguze muri ya yandi. Oya, rero nisanze no kwiza gutunganya amatwika bikawusha. Gusa ya yandi arashobora kuboneka vuba na Rero ndakwizeye. Banibye ahubwo uriya ukoresha umwanya wo kwa nyakwicara. Sinzi ikintu gufasha mu nda. N'ibihe. Bapu nakutse rwose ku kigo bwawe. Ndakwita nk'uruhuke. Nkunguke. Akiryoha nko gukunda. Ntakibabaza nko kubabaza n'ukunda by'ukuri. Birababaza mu rukundo, kuko inkovu yo mu mutima yo ntikiravura.